Hawano ganao mwrwknai tongbo bahai khe sikok habwi manwi khwnwi khogwi tlangman belai sumung kotor. ADC amchaini bubagra khor hinwi sinimung manjak Khumulwng amchaio tongma Radhapur thana ganao Tripura Gramin Bank tongo, phiyaba police ganao tongphano sikokrok naimwthangrokno eba police no yasi kotoi phunugwi Tripura Gramin Bank o habwi thaiba computer khobwi kubuni nangmani manwi khwnwi khogwi tlangkha horni mwnak jorao. Tabuk lukurokni simi chengwi bank o sebok khainairok belaino bokhorok mihimjak. Paithago sikok habmani koktwma manwi patimung thaio thangwi soika Radhapur thanani naimwthangrok. Phiyaba belai swngmung kotor ganao Radhapur PS tongo. Naimwthang burungsa tongo, bahai khe sikok habanogo habwi light tisa khe khogwi manwi tlang mankha. Oro phai ang o hapai kheno o time ko giri khulok no phaikha, hingkhe ang no dara no phone ma khaikha ta, dara no. Koita o phai o bahai khe gotna nuk phai? Ang 9:15 oro hapai. Tam tam tlang jakha? Computer pasta. Sabni sabni tlang jakha? Amit sir. Tam se computer sir. Manager ni bodo tlang jakha? Manager ni bodo. Hingkhe biyang tei hap sikok le saida mankha? Ha? Sikok hapmani lama rok saida mankha biyang tei? Ito tabuk nung pot kitei hapma nung. Nung khe o jaga tam khai? Nok par. Nini mung khe? Bimal Debbarma. তো আমরা দেখছি এখানে ওইদিকের জানলাটা ভাঙা, তো জানলা দিয়ে ঢুকে পাঁচটা মনিটর আর সিসিটিভির ডিসপ্লেটা নিয়ে গেছে গা। আর কারোর উপর কোনো সন্দেহ আছে না, স্যার, যে না, এমনি তো কারোর উপর সন্দেহ নেই। কালকে তো আমরা বাইরে এসেছি 5:30, 6টা, 6:30-র দিকে। তো আমরা নিজেরাই তো তালা লাগাই গেছি, এমনি তো কারোর উপর কোনো সন্দেহ নেই। আজকে কয়টার সময় আয়া এরকম দেখছেন? 9:15, 9:15, 9:30।